I me loca sò à parti à i monta. Circinellu di Guagnu hè natiu, per i Guagnesi lu sangue hà versatu. È voi cù u vostru associu, dunque, associu pà u ricordu di Circineddu, cumu feti pà mantene ghjustamenti sta memoria quì? Allora, hè un associu chì ùn hà cà 2 anni, dunque hè statu un travaglione dighjà di fà a statula. Avà, ciò chì ci tocca à fà, è emu cuminciatu, hè un travagliu di ricerca, sapendu chì i ducumenti nant'à Circinellu sò pochi. Dunque semu in leia cù un sturianu, pruvemu à raccoglie u più pussibule ducumenti. Avà ci tocca à andà in le case dinò à registrà l'anziani pà a memoria, dunque, urale è cullettiva. È emu à fà una cummemurazione ogni annu, dunque hè statu decisu di cuntinuà à falla cum'è pà l'inaugurazione, dunque principiu di dicembre. Dunque ogni annu emu à fà una cummemurazione. Li daremu una forma sfarente ogni annu, dunque ci sarà forse una messa, è po ci sarà, pò dassi, un ripastu, una sirata, eccetera. È daremu dinò un cuntinutu culturale chì ogni annu pudarà cambià, prisintà u travagliu ch'avaremu fattu di ricerca, fà intervene ghjente di fora, in leia dinò cù l'associu Memoria di u Fiumorbu, postu ch'ellu hè mortu quallà è chì travaglianu elli dinò nant'à Circinellu. È emu dinò a vuluntà di fà un parcorsu Circinellu, chì sarà, pò dassi, pà i sculari, pà i lucali, pà i turisti, pò cumpreme, ma fà, ùn la sò, pò dassi a ghjesgia, a statula, un locu in muntagna, a so casa, fà un parcorsu cù pannelli, cù spiegazione, una volta chì a ricerca sarà compia. È dunque, eccu, a statula fighjula per di a so casa, per di u Pinellu. Hè statu decisu cusì. Eccu, ti ringraziemu. Bon, di nulla. Tomba di Circinellu, paese di Pieru. U sintite chì parli la tomba cù Sambucucciu, Paoli è San Pieru. U sintite chì parli la tomba cù Sambucucciu, Paoli è San Pieru.